Tervitus, mina olen Raido Puust ja see video on lühisissejuhatus AutoCAD Civil 3D tarkvarasse. Nii nagu ka nimetus ütleb, Civil 3D baseerub AutoCADi platvormil, aga see on mõeldud siis enne kõik ehitusinsenerile. Ehitusinsener, kes oma igapäeva töös vajab töövahendid erinevat tüüpi planeeringute läbiviimiseks. Need planeeringud võivad olla siis näiteks maapinna mudelit käsitlevad või hoopis teekoridoride planeerimist. Üldjuhul, kui me AutoCAD Civil 3D-d hakkame kasutama, siis me näeme, et me tegeleme üsna sageli enamjaolt 3D mudelitega. 3D mudelite suur eelis on aga ka see, et nendega saab läbi viia erinevaid tüüpi analüüse. Ja AutoCAD Civil 3D tarkvara tugevamaid külge on kindlasti just asjaolu, et siia on sisse integreeritud erinevat tüüpi analüüsi töövahendid. Analüüs peaks aga olema iga disaini täiesti loomulik osa ja oskus analüüsida ja analüüsi tulemusi võrrelda või teha neist järeldusi, peaks olema ehitusinseneri oluline oskus. AutoCAD Civil 3D, nagu ka eelnevalt sai mainitud, sisaldab endas integreeritud analüüsitöövahendeid, aga muuhulgas ta pakub ka võimalusi või väljundeid seda olemasolevat disaini jagada erinevate teiste osapoolte või siis tarkvarade vahel. Nii nagu ikka, iga tarkvara juures tasub esmalt kas või põgusalt uurida tarkvaratootja kodulehel, millega on tegemist, nii ka AutoCAD Civil 3D-ga, mille kohta leiab lähemalt siis autodesk.com veebilehel või siis kiirvalikuna lihtsalt Civil 3D. Siit leiab ka lingi tarkvara prooviversiooni allalaadimiseks Free Trial ja ka lähemalt erinevate omaduste kohta lisainfo. Meie aga edasites videotes tutvume AutoCAD Civil 3D tarkvaraga juba lähemalt.